Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul aliyyul kabir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-basyirun nadhir. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad as-sirajil munir wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, semua yang berhadir, ampun maaf ulun kadang menyebutkan nama pian satu persatu, namun kadang mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian sabarataan. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan kita sabarataan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Malam hari ini kita berkumpul di tempat ini, yang pertama niat kita bersilaturahim yang diisi dengan acara memperingati Isra wal Mi'rajnya Nabi, sekaligus haul abah guru dan juga haul daripada keluarga sahibul hajat pada malam hari ini. Mudah-mudahan apa yang kita gawi ini membuat Allah meridhai kita sabarataan. Hadirin sekalian rahimakumullah. Esok malam adalah malam 1 Rajab, malam yang disebutkan oleh baginda Nabi SAW salah satu malam yang apabila berdoa di dalamnya kada pacang ditolak. Nah malam Rabu dari adzan maghrib itu masuk sudah 1 Rajab. Jadi banyak kiai berdoa karena dipadahkan malam itu malam kabul doa. Banyak kiai berdoa, doa apapun kita panjatkan kepada Allah, saya kira-kira mudahan lakas apa yang kita kehendaki itu diberi oleh Allah Ta'ala. Lomba-lomba anak, berdoa minta anak malam isuk. Tapi kawin pengelola, nggak ada kawin minta anak mustahil. Benda aja datangnya keluar ke anaknya. Yang kada ada bisi rumah berdoa kepada Allah supaya dapat bisi rumah. Sehalu-halusnya rumah tapi ampun seorang lebih nyaman daripada minjam ampun orang. Bujurlah. Sehalu-halusnya rumah tapi ampun seorang itu lebih nyaman daripada minjam ampun orang. Mengontrak misalnya, gonol rumahnya, lapah pian. Itu wae dibayari saben bulan. Coba kumpulkan duitnya, tukarakan ulah rumah. Nah, malam esok berdoa minta. Ini masih banyak kita melihat saudara-saudara kita yang sampai hari ini belum bisa menajak rumah. Kesian. Bah kawin sudah ada yang 5 tahun, ada yang 10 tahun, belum kawal lagi menajak rumah. Nah, malam esok berdoa mudahan lakas bisi rumah. Nah hendak jual menukar mobil tapi duitnya kadada. Berdoa malam esok. Siapa tahu pian sugih mengajut. Ya bangun subuh ada orang matahari duit 2 karung. Doh siapa tahu. Nah ngarannya jawaban doa malam tadi kan kayak itu. Nang belum kawin berdoa malam esok supaya kawin.
Nah, supaya mudahan lakas kawin kayak itu nah. Nang hendak menambahi lagi berdoa juga kayak itu nah. Calonnya cari bang lo. Berdoa wan Allah Subhanahu wa taala. Nah, hendak kana arisan berdoa asal umpat. Nya kada umpat mah kada kawah hendak berdoa kana arisan. Aku tuh ukur aja tuh berdoa wan Allah taala sudah aja. Macam mana kip pulang benazir de mau aja karena jurai ka umpat lah kada aja. Ngintu hungang ngarannya. Alhasil malam besok malam 1 Rajab gunakanlah kesempatan itu baik-baik. Karena 1 Rajab itu terputarnya setahun sekali. Karena Nabi menyebut nisfu Sya'ban setahun sekali juga putarannya. Ada mingguan malam Jumat. Malam Jumat ini malam mustajab doa. Idul Fitri setahun sekali juga putarannya. Idul Adha setahun sekali juga. Nang terputar per minggu cuma malam Jumat. Nah makanya malam besok tampulu tatamu. Tampulu tatamu malam 1 Rajab. Hadirin sekalian rahimakumullah. Disebutkan oleh Sayyiduna Al-Imam Ahmad bin Ramadan Al-Marzuki di dalam qasidah beliau Aqidatul Awam. Beliau di bagian akhir qasidahnya menceritakan tentang Isra Mi'raj. Wa qabla hijratin nabiyil Isra من مكة الليلا لقدس يدرى وبعد إسرائيل عروج للسماء حتى رأى النبي ربا كلما من غير كيف حصار وافترض عليه 5 بعد 50 فرض وبلغ الأمة بالإسراء وفرض 5 بلم ترائي قد فاز صديقون بتصديق وبالعروج الصدق وفأهله. Sampai di situ habis kisah Isra Mi'raj. Habis ya dah. Itu udah habis dibacakan nabihan lagi pian. Makanan lagi. Wa qabla hijratin nabiyil Isra, sebelum Nabi pindah ke kota Madinah, di situ Allah memberikan Isra Mi'raj kepada Nabi kita. Tepatnya 1 tahun sebelum Nabi pindah ke kota Madinah. Kalau umur baginda Nabi ada nama madahkan 51, ada nama madahkan 52. Tapi Al-Habib Zain bin Sumaid menulis dalam kitab beliau secara detail wa umruhu 51 wa 9 ashhur. Umur Nabi kita waktu Isra Mi'raj itu 51 tahun 9 bulan. Jadi nang madahkan 51 bujur aja lebihi 9 bulan. Nang madahkan 52 kurangi 3 bulan. Nah itu dosa bakalahi. Ada jadi beres juga bakalahi kayak itu. Nah ini nih perbedaan pendapat mengenai umur Nabi waktu Isra Mi'raj. Mim Makkatin lailan liqudsi yudra. Dari mana Nabi diberangkatkan Isra? Mim Makkah, dari kota Makkah. Liqudsi yudra, menuju ke tanah Kudus yang sudah diketahui kekudusannya, yakni Baitul Maqdis atau Palestina. Dari satu masjid ke masjid yang lain. Dari masjid paling tuha ada di dunia menuju ke masjid nang nomor 2 tatuha ada di dunia. Jadi kalau ada orang menakunipian masjid apa nang paling tuha di dunia, jawabannya Masjidil Haram. Masjid apa paling tuha nomor 2 ada di dunia, jawabannya Masjidil Aqsa.
Madinah pangguru jar Madinah tuh tadudi adanya jarak antara pembangunan Masjidil Haram dengan pembangunan Masjidil Aqsa 40 tahun. Disebutkan di dalam tafsir Sawi, banahu Adamu ba'da an banal Ka'bata arba'ina sanatan. Nabi Adam mendirikan Masjidil Aqsa 40 tahun setelah membangun Masjidil Haram. Itu masjid paling tua ada di dunia. Sampai di sini paham pian bahwa bukan masjid yang lain nomor 2 ada di dunia, paling tua umurnya maksudnya. Ulun bahari suahdu stay orang tua. Di orang tua masjid nomor 2 ada di dunia itu Masjid Pusaka Pasar Arba Banwalawas. Percaya bahari ya orang Tuhan ustai 2 hari jeje mbah tuntong di Makkah, tuntong orang molah Masjid Pusaka Pasar Arba tuh oma bahari percaya benar pian, percaya banget. Sekali belajar di kitab pasam 40 tahun jaraknya Makkah wan Palestina, mana-mana datangnya Masjid Pasar Arba. Nah, jadi aneh juga. Masjid Pusaka Pasar Arba di Banwalawas wadah kami itu nang mendirikan Hatib Dayan nang dikuin toh. Itu nang mendirikan bahari gara-gara sidin berdakwah mengislamkan kepala-kepala suku, akhirnya mau berislam, nah balai adat disulap dirubah menjadi masjid. Itu kisahnya. Ada paparakan nyawan Makkah Pasar Arba toh. Jauh. Itu tuh orang bahari itulah bau ucap tuh. Nah di sini isyarat bahwa Nabi kita itu berjalan dari tempat mulia menuju ke tempat mulia. Ini pelajaran gasan kita berataan. Amun kita hendak berjalan, kemana berjalannya? Apakah pian berjalan dari tempat mulia menuju tempat nang kada baik, ataukah dari tempat baik, ataukah dari tempat nang kada baik menuju ke tempat nang baik, atau memang kayak apa? Nah kita disuruh, dicontohkan oleh Nabi berjalan itu dari tempat baik menuju ke tempat baik. Diukur-ukur tulak toh hendak ke mana. Mulai rumah turun bagus, tujuan hendak ke mana. Menjablay guru aja. Oh berarti kada baik. Nah menjablay. Nah ini berarti kada nuruti Rasulullah. Rasulullah dari satu tempat baik ke tempat yang baik, itu perjalanan Rasulullah. Nah ada yang ini habis. Dari rumah hendak ziarah bagus. Dari rumah hendak tulak menyampaikan dakwah bagus. Dari rumah hendak manggilir bini anom bagus. Orang kawin apa? Nah lain nang kada kawin. Kan kawin kisahnya orang 2 bisi wajar, harus adil. Ada kawa kada. Bila seminggu tuh 3 hari bini tuha, 3 hari bini anom, semalaman di masjid. Itu adil kan, harus adil kayak itu nah manggilir. Nah ini mun kisah orang terang-terangan babininya, menang kada terang-terangan babini ya nang pasai main sembunyi-sembunyi kan di palaluan tolak caramah selalu manggilir bini anom kayak itu kan. Mau tulak nyalak ini kemana aja bini tuh hak macam manakib wajar. Oh, tulak papa bepespa kan, para tulak. Aku talawas omanya bulik malam inilah. Oh inggih, kenapa abahnya jauh kak? Inggih jauh. Lawan biasanya jamaahnya membludak di situ, jadi ngalih banget hendak keluar. Pengawalan kada tapi ada. Oh, jangan napa-napa ke alasan. Inggih aja bini Tuhan juga. Inggih ulun hadang ijapin artinya jam 1 ke jam 2 kapian bulik kada bapak. Terak jam 10 tuntung dah macam manakib jam 10 menyimpang ke rumah bini anom tak nyimpang kan janji jam 1 atau jam 2 ada kesempatan 3 jam bersama istri muda. Pertama tulak bebulang kepala, tapi ngarannya di rumah bini anom kan tepacul bulang nih tak urai kayak itu. Tah sudah kayaknya nyamanan non bini anom menggerak sadang dah pian bulik ke wadah bini tuha. Kena pian dicariin disarikinya bini anom bisa nih. Nah di tihija astagfirullah nya laki para setah 2 dah.
Oh dah begesek-gesek langsung nah juhud langsung kada lagi malilit bulang besar rungkoy hija lagi. Nah, pak itu. Boleh ke rumah. Assalamualaikum atau lawang. Waalaikumsalam nyenyem bini. Oh nyem bini mulai buka lawang mencirau mata bini tuh ha. Nah aja. Datang di mana? Abahnya datang di mana? Aku baca manakib. Bujur lah macam mana ke bujur kan kayak itu aku bepadah tadi. Oh iya sudah masuk kamar kita masuk kamar. Oke dikiranya baik-baik aja. Sekali masuk di kamar, sini dulu pian. Sekali lagi ulun betakon, bujur ka macam menakib kada kah? Bujur kada percaya nah, nih sangguan orang nah, nang ini nah hadiahan orang nah, kada percaya. Bujur kah? Coba bang pian baca ramin. Sekali baca ramin Allah kirim. Karudung bini taporok ka kepala. Han janya bini. Datang di mana muha? Datang di mana jam ini lah paksa ya itu lagi ini risiko sudah biar risiko ya kayak itu bang sudah bila risiko sembunyi itu kayak itu ya sudah bapoko talinga tuli aja lagi jadi ada ulun tetamu apa orang babini 3 ulun takoni ya kayak apa resepnya supaya babini 3 bapoko talinga bangang aja sih bila kon kau benggang di sini talinga nyaman tuh babini lebih pada seekong jahat timun kayak itu baik kaina baik mencari ilmu nasa kira-kira bini Tuhan ngawin akan saurang kayak itu tuh wah binian yung kau ngawin akan laki wali bian sanggup lah ngawin akan laki sanggup lah pian hon kada aja bini siapa tuh lah amun kawa ngawin akan laki masya Allah pian asli wali bujur wali itu bang abahnya pian lawan siapa hendak kira-kira ulun mendatangkan abahnya dengan senang hati ini surat tertulis dari ulun tanda tangan ulun mengawin akan pian luar biasa mau ada bibinan kayak ahli sorga pian jadi bidadari sorga pian mudahan ada bibinian nang kayak inilah dede namanya mamin akan Han, ayah pak, ibinian Allahu Akbar. Kemana kisahnya makalah jauh tak situ yuk. Oh kisah ano dari satu tempat ke tempat yang lain. Tadilah dari rumah manggilir bini ano bagus saja bang. Cuman sistemnya tadi nah sistem diam-diam itu nangaleh itu. Jakanya terang-terangan mulai awal benggang talinga kan bepoko kayak itu nah. Allah. Nah di perjalanan Nabi dari Mekah ke Palestina ini Nabi menemui berbagai macam nang dilihat oleh beliau. Macam-macam ditemui oleh Nabi. Diantaranya sebelum Nabi berangkat dari Mekah itu terlebih dahulu Nabi dibersihkan zahir batinnya oleh malaikat. Apakah Nabi kada bersih? Bukan seperti itu. Nabi itu bersih sudah. Cuman dibedah dibersihkan lagi supaya tambah-tambah bersih dikeluarkan daripada hati baginda Nabi haddus syaitan bahagian syaitan yang ada di situ dicabut dibuang daripada hati baginda dan ini merupakan isyarat merupakan pelajaran kesan kita berataan supaya sebelum kita menghadap Allah terlebih khusus kematian supaya kita sebelum menghadap Allah itu memiliki zahir dan batin nang bersih. Hati pian jangan berpenyakit. Bila pian tabawa hati berpenyakit, mati dalam kubur pian dapat azab. Penyakit zahir bilanya orangnya mati selesai urusan. Orang kena stroke dalam kubur stroke lah lagi. Kada. Orang kena kencing manis dalam kubur kena kencing manis lah. Kada. Tapi kalau penyakit hati nang dibawa mati itu ada masih pertanggungjawaban. Mati tak bawa sombong, mati tak bawa dendam, mati tak bawa amarah, mati tak bawa riya, mati tak bawa ujub, mati tak bawa takabur dan lain-lain sebagainya. Ada pertanggungjawaban pian. Makanya bersihi hati kita. Hati kita rawan dengan penyakit. Hati kita banyak berpenyakit.
Di antara penyakit hati nang taganal al-kibir, sombong. Sombong disebutkan Imam Ghazali batrul haq wa ghamtun nas, menolak kebenaran, meremehkan orang lain, sombong. Orang memadahi nang bujur ditolaknya, bisa aja situ madahi aku. Salah jarnya pian nang kayak ini. Ikam umur berapa aja? Oh, nak ini umur langsung. Jadi imam jatah salah maca Fatihah seigi hurufnya. Ditagur orang, baka higa baik da orang menagur minta rela lah pak kecil, minta rela ulun menagurakan bacaan pian. Pun pian tuh nang kayak ini mestinya jangan nang kayak ini. Ikam berapa umur aja? Aku sudah 55 Presiden. Kau berapa? Ulun hanya 30. Kada paparakannya. Jangan bisa-bisa nagur orang tua. Kamu siapa? Nah, ini ngaranya sombong, batrul haq, menolak kebenaran. Wa ghamtun nas, belum lagi mahinalan orang lain. Mentang-mentang awak bungas, duduk di majelis lirik-lirik aja tuh gawian. Lirik. Bah, jadi higa parah lalu. Apa? Wah, yang ini gincu nah harga 5.000 saya kong aja. Menampun seorang maafang lah. Mun seorang nih gincunya paling kada 200.000 sebatang. Beturang merahnya aja bagus, merah merona. Ada na dihiga aja merah merana dihiga. Kasihan, orang dihina sombong ngarannya. Maitihi karudung orang lah gawian nak mata menyiret-nyiret. Dia taparak lan aku. Paling 65 dihiga nih harganya. Ampun kok kada gesahan no, haratnya nah 2,5 juta salambar. Karudung sidin ya 2,5 juta salambar. Bayangkan biar ada gegampangan. Luar biasa leh. Orang harat pang lalu sombong. Dahal kada ingat ke bahari lahir betilanjang. Kada ingat ke bahari lahir kada bagigi. Bunga selamuha bahari hanyar keluar pada parut umak. Mana datangnya bungas kaya wayhine. Bahari kada bungas, wayhini bungas kaina tabulik kada bungas pulang. Udah tuha bungas lah lagi. Lirot sudah awak, gigi paculan tunggal bilahan. Sampai ada lagu burung kakak tua hinggap di jendela tanah. Bungas lah lagi, kada bungas lagi bian. Kirakan ham bungas tua wayhini bener rahatan 25, 30, 35 sampai 40 tuh masih kancang. Beliwat pada 40 tuh mulai dah. Apa penyakitan lah, lirut-lirutan lah sudah macam-macam Nah, jangan sombong, diganang bahari kada begigi. Syukur juga bang anak tuh ada begigi lah. Ulun kada kau bayangkan mun kakanak tuh lahir begigi. Nah kau bayangkan ulun. Masalahnya tugas kakanak ini nyusu lawan umanya. Lawan kakanak ini akalnya belum sempurna. Amun inya menyusu lawan umanya, begigi akalnya kada sempurna, khawatir pian. Berapa banyak binian nantaku babang dah karena ukang. Nya kada akalan bang. Nah lain lawan nantuha-tuha. Nantuha tu biar begigi akalnya sempurna. Jadi menantuha tu mengunyut menyamane kayak itu nah. Inggih. Nah banyak anak di bawah 17 sekalinya di bawah nah. Bahaya amne. Entar rela toh lah. Tahu ada melihat aku pada ada kekanak di bawah. Kira 17 tahun ke atas tadi. Nan kayak itu tuh bang sudah. Jangan sombong. Wajah ini harat-harat pakaian. Ingatakan bahari lahir betilanjang lah. Ingatakan bahari betilanjang ada. Betilanjang. Adalah nang lahir bakarudong adalah. Adalah nang lahir bakarudong. Ada tapurok salawar umanya tak kepala. Umanya sakit parut macul salawar. Diingat lagi anak keluar tadi dulu mau kada moai bakarudong keluar. Cuma kerudungnya ya kakak itu tuh bang. Kada kerudung bujuran tuh kada. Kerudung. Saking nyamannya anda berenak umanya ini la ilaha illallah. Kok kada nyambet orang kada sapupu seorang.
nyaman berenap mampat ikung bisi anak ada suah bebidan pokoknya bilanya sakit parut lembat macul salawar-wara jangan tidak jago anak muni udah bekerudung lahir untung sawat macul pian. Allahu akbar. Nah dari Mekah ke Palestina Nabi tadi dioperasi dulu, dibedah dulu, dibersihi dulu. Pelajarannya supaya kita pun umpat membersihi juga, bersihi hati kita dari sombong diantaranya. Bah itu dari rakus, jangan hidup tuh rakus pianlah. Rakus itu maulah kita gelap mata. Gara-gara rakus akhirnya menghalalkan segala macam cara. 1001 macam itu bidang pekerjaan. Dari jadi seorang pengamen sampai jadi seorang presiden. Nah, itu lagunya. 1001 macam cara orang cari makan, dari menjual koran sampai menjual kehormatan. Nah, itu ada lagunya tuh. Banyak cara kita mencari makan, banyak cara kita mencari gawian. Pilihlah nang halal. Jangan sampai kita bocap, jangankan guru wae mencari nang halal, nah haram aja uyuh. Orang beriman kada boleh bocap kayak itu. Yakin kita bahwa rezeki ini merupakan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Yakin pian halusnya samut rezekinya dijamin. Apalagi nusia nasi gadalan ngene. Ada harapan kada dijamin Tuhan. Selama hayat masih dikandung lintuhut, maka insya Allah kenapa gerang tertawa? Hayat masih dikandung badan lintuna dikandung lintuhut, maka selama itu pula rezeki kita pasti akan sampai kepada kita, pasti akan sampai. Jangan hidup nirakus, bepilihlah nang halal-halalnya aja, jangan nang haram, nang di apa ngarannya, nang digawi, nang diambil, jangan. Yang ketiga penyakit hati paling ganal itu hasad, dengki. Dengki itu gawiannya memikirkan orang lain, tapi dalam pikirannya kayak apa caranya orang lain celaka. Bila melihat orang lain dapat musibah, inya bertepuk tangan. Bila melihat orang lain dapat kegembiraan, inya bersedih hati. Itu orang dengki itu. Akibat dengki bisa menghalalkan segala macam cara. Dengki ini bisa mengolah orang gelap mata juga. Gara-gara dengki bisa membunuh, gara-gara dengki bisa meracuni orang, gara-gara dengki bisa memfitnah orang, gara-gara dengki bisa mengadu domba orang. Banyak tuh akibatnya kalau bisi penyakit dengki. Orang bisi penyakit dengki itu pian hidup kerja mau nyaman seumuran. Orang aja dipikirkan. Marong muhasidin, diambil tuh duduk. Marum muha dirawa orang ada mihirane. Oi jurang sarwan kah udah mekel kade jesiden orang jurang berbagi duit udah mekel iyalah ya nah langsung cagat mata nanggar berbagi duit ini bergantung nah 20 udah kita ambil belum nah 10 40 45 55 60 kabilah kon mamurut gini banyak ulihan. Kon menjuhuti ini nah banyak ulihan ada puruan guru wajar. Ayo kada kegembangan lah orang dengki itu orang jadi pikirkan mau ngot diambil kayak itu bungol banget je orang higi rumah nih jar. Kayak apa caranya mencari duit orang nukar sebida motor aja kebian. Ini bertukar PCX pulang semalam inmak nanti ditukar. Ini PCX pulang nanti ditukar banyak bener sakoja orang nih berduit. Halat 2 hari ngomong pulang mobil orang nukar di halaman mak jesiden langsung tensi naik 220. Baya sudah dapat kabar pulang orang jurang menyatur haji to ONH plus ada kisah duitnya banyaknya mak lah aja langsung nah kacer awak nah adanya nyamanan orang jurang tuh nukar pesawat pribadi mati siden dengar orang penyakit dengki itu. Ih, ada nyamanan begeduh dengki pian. Ada dengki dalam hati buang jauh-jauh, hidup pian kada bacang nyaman. Dan kebiasaan nang jadi mau dengki itu satu profesi. Satu keadaan.
Tuan guru sama pada tuan guru beda dengkian. Seikong nih naik daun, seikong kakak itu aja daunnya. Lalu mulai aja tuh besi sipak tak. Guru si anu tuh ini. Guru si anu tuh ini. Bila ada melihat celah di mana kau hantam. Ya itu tuh. Atau ada melihat celah guru fulan nih kawan diadu domba, mengadu domba. Jarumah irama. Akhirnya terjadi adu domba, tuan guru diadunya. Itu tanam banyak wah ini di YouTube atau di Facebook dan lain-lain. Makanya pian jadi orang Islam, ayo bijaklah bermedia sosial. Jangan asal percaya apa yang diposting di dalam tampilan-tampilan di media sosial. Jangan langsung percaya, jangan langsung menghakimi sebelum Anda tabayun atau meneliti. Paham-paham tuh pian lah. Jangan langsung ditaguk. Nya bisa pian kayak ini namolah fitnah Tuan guru begambar wan bibinian. Banyak bibinian tuh beimbayan begambar. Orang 10 ada. Sekalinya gambar tuh diandak kurang di Facebook. Ada nang sarek wan guru tadi ambilnya gambar tuh. Hapusinya nang 9 ikong. Orangnya 10 biniannya. Tuan guru seikong di tangahan. Nang 9 hapusnya. Tinggalnya seikong. Besampok lawan tuan guru para kakannya. Tak. Pinatangan digatukakannya wan tuan guru. Tahunya nomor WA bini guru. Kirimnya. Nah lihat ya laki pian kelakuan. Bini guru. Di rumah. Pokoknya aku kada kawa tinggal lagi. Aku 4 tarus kemanapun ikam ceramah. Oh kenapa aja guru maka 4 tarus kada kawa lagi. Ini sudah kada kawa dibiarkan lagi. Karena wani-wani bibinian bapoto nang kayak itu tanpa sepengetahuanku. Cerbini Tuhan. Kadada aja nyalake. Nih buktinya aja nyalake. Kadada aku suah nang kayak itu. Mana kau dapat gambarnya nek? Tuh si Anu ngirim sekalinya orangnya ditelepon nih kada aktif lagi. Tuan guru maka bakal lahi satengah nang perang dunia di rumah. Ini adu domba ngaratnya. Adu domba. Mbahnya melihat tuan guru abut. Nah abah ampik laginya. Ore jadinya dapat mahasud tuan guru. Hati-hati pian lah. Hati-hati. Ulun pernah mendapati foto ulun diedit orang. Lain foto berdua binian maksudnya. Bukan kan denger bukan mau nih belum. Dulu menyalok tarus. Maksudnya foto ulun tuh diedit kayak ini awaknya awak Habib, kepalanya kepala ulun. Ini salah paham dulu menyalok. Ulun pernah mendapati orang jual foto ulun, awaknya bukan awak ulun. Itu rasanya baju kayak krim kayak itu Beselendang bawa kitab di tangan. Bawa bulangnya tuh memang kepala ulun bawa bulang kayak bulang Hadrami kayak itu. Awaknya awak Habib sampai kayak itu diedit buhannya biar. Nang manukari juga hakun. Nah, makanya orang manukar tuh nang resmi pian. Nang resmi nang memang kadada edit tuh kayak itu. Ya hendak mengedit tuh bagus-bagus saja pang mengedit, cuman jangan pang memakai awak orang. Ini awak Habib nanti dipakai kepalanya, kepala ulun kada bungol lah untuk ngedit tuh. Di mana anak adab tuh di mana? Kayak itu Seorang siapa? Maka ditumpang-tumpang kepala Habibnya ke mana buang. Maka timbul ke kepala ulun merasok. Mana itu nang kada pintar bener tuh. Pokoknya ada ulun melihat orang berjual nang kayak itu. Rasa-rasanya Habib nang itu orangnya. Bila kada Habib pokoknya tuan guru. Manakah antara dua itu? Tetap baik kada baik. Biar kada tuan guru gin orang awam misalnya awak pian ditumpangi kepala ulun mana baik. Muha ulun nang kayak ini awak sidin nang kayak itu mana bungas jadinya. Lucu pian. Aneh jadinya. Nah kayak itu tuh aneh benar lah. Jadi hendak edit tuh berpikir-pikir juga bubuhan edit tuh rai. Yang pinanang edit behimat. Makin nang bunyi hendak madu domba tuh la ilaha illallah. Foto ulun rahat kayak ini nunjuk. Disandingkan lawan abah guru ditunjuk.
Seakan-akan ulun menyalahkan nang Tuha. Bepala dan tukang idit tuh. Kada tahu tuh orang manakah, pokoknya kena bila mati kada bihina. Itu juga. Itu rumus dari itu. Kada tahu pokoknya bila mati kada bihina, habis kisah. Ada ulun nyumpahi lah. Tuh dasar kayak itu, mau inya mati bihina tuh jadi hantu ngarannya. Han adu domba pian, jangan kayak itulah, jangan. Ini gara-gara dangki itu pian, tuan guru sama pada tuan guru. Nang badagang sama pada badagang uma ai batatayan bajualan baju. Kawan payo benar seorang salah lembar dari nama nukare. Padahal barangnya sama, buka sama, jamnya timbul rejeki balain. Amun orang pinandu bahwa ini pembagian dari Allah, sadar aja. Kayak ini rezekiku sudah. Nan kayak itu tuh kada mau dengki lawan orang kada mau. Namun nama nanang kada sadar, bah aja iya am dah. Jangan-jangan nanti higani pakai penglaris, pakai pelet. Aku am makan nang kakak ini aja. Aku nangguh ampun koni timbai orang tahe lah kau jadi kada payo-payo. Macam-macam menangguh. Akhirnya timbul sangkaan jahat kan, kada baik sama sekali. Nah di antara ajaran abah guru sekumpul kepada kita barataan, belajar hidup ini bersangka baik lawan orang lain. Belajar, jangan asal-asalan memfitnah orang kayak itu nah. Belajarlah sangka baik. Almarhum Abah Haji Guru Zuhdi kayak itu juga sangka baik dikedepankan sidin. Jangan dibiasakan lawan orang hingga bersangka jahat. Ada jam melihat orang pinanang kupiah singgang sudah menangguh. Kalah mainan gini aja. Belum tentu orang kalah mainan. Kalau kau dasar singgang sidin mah anda kayak apa? Macam-macam ditangguh lagi ya. Aku jakawai jam baca bibinian tuh jar bila berjalan nang kayak ini jar. Tuh berarti malam tadi limbah ada aja. Pina mustiha membaca-baca nang kayak itu. Ada usah nang kayak itu tuh. Amunnya memadahkan pancirian nang sesuai dengan kitab, oke lah. Itu namanya khobar yang Allah berikan secara langsung dari Allah untuk mereka. Ampun maaf nang kayak misalnya betahi lalat di tangan apa alamatnya, betahi lalat di muha apa alamatnya, kan itu ada dalam kitab. Betahi lalat di tikar permadani situ apa alamatnya. Tikar permadani itu bujuran pian. Tikar permadani itu betahi lalat di situ, nah tuh ada alamatnya nih tuh. Alamatnya tuh rasanya kuat bang. Amun alamat nang kedua ulun tahu ujar. Ini ujar lah. Bila ujar betahi lalat di situ lebih pada dua atau lebih pada sebiji, berarti ciri bebini dua. Ujar. Itu hiya kan lah. Berapa biji betahi lalat toh. Ujar juga ujar. Ngarannya ujar tuh bisa nang Allahu Akbar. Apa? Belegang lebih nanang ho. Allahu Akbar. Malam ini kayak pina liso awak ceramah nah. Lesu leh. Kada ada guring lalu nah. Mulai siang tadi di mobil ada guring, mana-mana ada guring juga. Mata. Jadi mengantuk tadi sawat mengantuk. Untung ada rabah. Mengantuk tadi muncul. Untung ada rabah tomat ge ampih. Sikit gila. Nah, abah guru sidin batinggal wasiat, sidin memadahi kita supaya bersangka baik lawan orang lain. Jangan hendak bersangka jahat lawan orang lain. Itu diamalkan itu nampian. Kita ini bisi imam, bisi panutan di benua kita nama macam abah guru. Kelihatan di depan mata kita kayak apa akhlak beliau, kita turuti bagaimana. Itu nah. Jangan kita cuma sekedar mengadakan hawal-hawal aja. Kelakuan sidin kada ditiru atau bagaimana, kita wajib meniru. Abah guru orangnya bagus, kelakuan bahkan lawan musuh kada pernah membalas. Bahkan beliau berbuat baik kepada musuh. Orang mencaci maki sidin, menyembati sidin, beri sidin duit.
Nah itu abah guru kayak itu sih Din. Nah kita belum kawa mengamalkan itu barang sedikit nurute. Nah apa contohnya orang bahwalani seorang traktir minum di warung. Musuh nginom tapi ibai traktirnya. Kada kawa kita banyak menurutin yang kayak abah guru memberi orang nama mencaci maki sidin kada kawa. Belajar kita berbuat baik lawan musuh. Pian tu cilai belajar berbuat baik lawan orang nanta salah lan pian. Kada usah jauh-jauh laki pian aja tak salah, dosa pian bawa amok. Diganang jasa laki itu banyak aja. Laki salah cuma sebuting, jasanya nang baik banyak lawan pian. Jangan dimamang behihimat. Behimat gerunum harumbu. Menyembati nang wadi tarap mandai wadak. Wadi buruk macam-macam disambati. Habis tahun nang tahun 80, 85, 90. Keluaran disambati barataan. Apalagi ampun maaf tasugih bini pada laki bahaya. Sudah bini bemamai wani tunjuknya di muha laki. Ingat kaja Bahari aja. Bahari datang bawa baju salambar tapeh salambar pistol sebilah di bawah. Ingat kaja Bahari aja. Itu risiko bila tapa bini orang sugih. Tapi ngarannya nasib kada tahu wae. Ngarannya nasib neh. Mendasar raja kita pebini orang sugi, ayo wae mudahan nih diberi nang solehah kayak itu nah nang kada menunjuk di muha. Karancakan bila mau tersugih bini ya malincai lawan laki. Karancakan nang kakak itu toh. Han, apa ngalehnya nang kayak ini. Orang tuh diganang laki uyuh becari pian. Uyuh banyak jasanya laki itu banyak. Pahamilah ibu-ibu, laki-laki itu uyuh becarinya. Kadang-kadang pagi turun mencariakan duit gasan pian, gasan anak-anak pian. Datang ke rumah disemprot, dimamai. Belum lagi naik ke rumah, laki di muka lawang berkaca pinggang. Setoran. Berapa ulihan hari ini? Apa tuh? Kayak itulah orang lawan laki. Ini orang kada pintar kayak ini nek. Orang lawan laki itu bujur-bujur baik-baik kayak itu nah. Disongsongkan laki itu naik ke rumah takon kayak apa digawian tadi. Aku jenya laki pina uyuh bener. Kebaikan laki masih banyak. Sebuting aja salahnya laki itu kawin kada bepadah. Behimatnya bini bemamai digandang pang. Inya banyak berjasa lawan seorang. Man kayak itu. Pahamilah bu ibu. Kami sebagai laki-laki bu ibu capek mencarikan nafkah. Tolong anda pahami keberadaan kami. Sebetulnya kami pun tidak ingin begini bu ibu. Tapi karena keadaan yang mendesak kami perlu bu ibu memberikan makan kepada anda. Memberikan makan halal kepada anak-anak semuanya. Maka kami mencari itu dengan kesungguhan. Wajar kami capek perlu dilayani bu ibu. Tolonglah pahami keadaan kami seperti ini. Datang tuh mestinya ditawari itu tadi. Tihah, kopiah, susu isah. Ditawari. Mestinya ditawari kayak itu nah. Nah supaya laki itu himong datang ke rumah kayak itu orang. Hanya laki datang disamprot sudah. Berapa ulihan? Jangan naik ke rumah bila kadang bawa untung. Oh mak kayak ini. Jenya laki nama ulah rumah siapa? Aku tahu pada kau nama ulah rumah. Tapi hari ini bila kada bawa ulihan, kada boleh naik ke rumah. Di mana jenya laki aku goreng? Kada mau tahu, mau diambil, mau di mana terserah. Baik aku orang jabla jenya laki goreng. Diusir kayak itu. Akhirnya laki ini terbiasa nyaman di luar pian. Akhirnya terbiasa nyaman di luar. Gara-gara bisi bini kada pintar. Akhirnya laki mencari kenyamanan di luar sana. Fahamilah wahai ibu-ibu, laki-laki pun punya perasaan. Ketika perasaannya disakiti, ia akan mencari kenyamanan di luar sana. Itu laki-laki ibu-ibu. Perlu anda ketahui itu. Di rumah kana mamai aja. Guring laki salah. Begawi laki salah. Apa-apa salah. Salah terus. Tulak laki begawi, bejurut WA masuk. Sampai laki bisi prinsip di motor gawian tuh di truk tulisinya bulik disariki kada bulik dicari
Laki siapa tuh motor truk nang kayak itu betulisan. Itu berarti ketahuan bininya karaeng di rumah. Wani liwar nyai ronggeng. Jangan nang kayak itu ibu. Lalakian tuh akhirnya merasa di rumah kada nyaman, merasa di rumah kada ada kenyamanan lalu akhirnya ia mencari kenyamanan di luar sana. Di luar sana bu ibu sudah dibuktikan oleh survei bahwa wanita-wanita di luar sana mereka melayani dengan penuh perasaan. Datang lalaki masuk ke warung tuh, Mas mau minum apa ya Mas? Mau teh, mau kopi, mau apa? Silahkan dipesan Mas. Wah nu aja jusiden, banyak kinca aja gitu. Macam-macam. Oh mau banyak kinca ya Mas? Oh iya sudah saya bikinkan Mas ya. Duduk pulang dihigana, mau musuti pulang lawan lagi. Biar bayarnya larang tapi aku puas jusiden. Bah guru ini mendukung benar. Kada ada mendukung kada cuma ulun ngisahkan supaya bibinian tuh sadar diri. Tampulu bisi laki disayangi pang laki itu. Kena mun laki kada dah nyar tahu tuh muha ingoy tangis. Orang kayak itu kalau sudah tiada. Mina mau nih juga. Ada tahu enak sampai ti orang apa terserah. Apa ada peduli ya kok. Biarkan anjing menggonggong kita tetap berkunjung. Berhidup banyak masalah bawa happy aja, bawa enjoy aja. Lalakian juga lawan bini no aja. Rupanya mahadang rupanya. Minta lawan makan juga rupanya. Lalakian juga lawan bini paham-paham. Amun pian bini kada hendak bemamai, pian nang paham-paham. Kayak apa cara memahami bini? Bantulah gawian bini na ada di rumah itu. Ulun yakin 80% kenapa binian itu rancak bemamai karena keuyuhan. Bangun guring, menjarang banyu, menyiapkan sarapan. Tuntung sarapan anak dimandi dibajui gasan tulak sekolah. Tuntung pulang bata tapas badadadai menyapu lantai malap lantai. Hari-hari tak ulang gawian nang itu kada dari refreshing wajar. Di binian tuh uyuh, bemamai wajar. Maka jadi laki-laki paham-paham. Coba panggini bini kayak itu. Nah, sesekali lalakian bisa lah manggini bini di rumah. Nah kada aja sih dan. Digini bini ulun biasanya kayak itu lawan bini pian. Lawan bini ulun yang pertama tah. Bila inya bata tapas ulun badadadai. Bila inya menyapu lantai ulun malap lantai. Itu selalu kami lakukan berdua bu ibu. Setiap hari bahkan hampir setiap hari kecuali kalau ulun kada ada di rumah. Jadi ulun lakukan itu tujuan apa? Meringankan beban istri sebagai bentuk perhatian kita kepada bini kayak itu nah. Itu pian. Laki-laki harus menggawe kayak itu Rasulullah kayak itu pian. Paham-paham lawan bini. Jadi mun bini itu sarik mungkin gara-gara kita kada bisa menggini. Nah, tapi kalaunya laki-laki sudah menggini biniannya tetap sarik juga, mungkin meminta tenaga bantuan. Nah maka dari itu izinkanlah kami menambah satu istri lagi. Supaya beban pian itu tak kurang-kurang juga kayak itu nah. Jadi laki malap lantai kayak itu kan, bini tuha menyapue, bini anom bemasak di dapur kan lakas tuntung. Ini suatu rahmat bu ibu. Suatu rahmat sebetulnya. Kalau pian mau berpikir secara mendalam, maka disinilah terasa betapa rahmat Allah subhanahu wa ta'ala dalam rumah tangga. Rame naga itu pian. Rame, bujuran tuh rame naga itu. Rame banget. Rame banget. Amin. Nah, rame ibu-ibu kayak itu. Jadi paham-paham pian. Gampihan kita. Nenek. Nah, udah kembali ke pembahasan Isra Mi'raj. Jadi lalu Nabi diberangkat
dari Mekah ke Palestina, dari Palestina wa ba'da Isra'in urujlis sama. Setelah Nabi Isra tuh dari Mekah ke Palestina tuh Isra ngarannya. Dari Palestina naik ke langit urujun lis sama tuh ngarannya Mi'raj. Hatta ra'an nabiyyu rabban kallama, sampai Nabi bertemu dengan Allah yang bercakap-cakap kepada beliau. Min ghairi kaifin wan hisar. Ini kada kawa dikisahkan. Bahasa kesimpulannya kayak itu. Tentang merasakan bujur-bujur bagaimana nikmatnya berhadapan Allah cuma Nabi Muhammad. Kita kada bisa mengisahkan sedetail-detailnya. Walhasil inti daripada perjalanan Isra Mi'raj, Nabi menerima perintah salat 5 waktu. Jagalah sembahyang 5 waktu, jangan sampai tertinggal. Nah, mana ada tahu hutang dibayari, sembahyang 5 waktu tuh. Jangan mahir parai, balang kambingan jangan, apalagi balang hadangan. Balang hadangan pulos parai lalu gitu. Nah, ini Rasulullah Isra Mi'raj luar biasa benar. Ini mukjizat terbesar. Nabi bulik dari langit sebelum bekas belakang Nabi dingin. Makanya waktu Nabi menyampaikan kejadian Isra Mi'raj, banyak orang Makkah nambah embung kupiah. Apa arti bambung kopiah? Mandustakan pian. Bahasa orang wah ini dintuna. No jurang. Bujuran jurang malam tadi mulai Makkah ke Palestina naik ke langit bulik malam tadi juga. No jurang. Bila ki orang mata wah ini. Dapat orang Makkah bahari. Untung kita nih jauh pada Nabi tapi percaya. Alhamdulillah. Ini nikmat yang luar biasa. Nabi menyampaikan Isra Mi'raj itu penuh caci maki dari orang-orang kafir. Disambati orang umah, jurang balali pulang, wajah ini macam-macam orang menyambati. Itulah sudah risiko yang harus ditanggung oleh Nabi kita SAW. Tapi kada apa-apa, orang-orang nang kakak itu tuh satu mat aja. Orang menyambati kita paling hangat-hangatnya sehari 2 hari. Seminggu mulai dingin, setengah bulan dingin, hilang bahkan. Kayak itu bang dah, rumus dunia tuh kayak itu pian. Jadi pian disambati orang jangan pernah melawan nih, berene aja. Ya hilang sorangan ya kan. Kayak itu bang sudah, tidak apa-apa ya. Padahal kan orang aja hakonnya hidup bermadu aja. Mau aku kayak itu aja. Hakonnya hidup bermadu aja, mau aku kayak itu hakon sarak aja daripada. Nah, nya kada paham, nya kada merasa belum. Coba merasakan kenikmatannya itu luar biasa biar. Ini ada nama natak video nih bahaya amna. Bah tataknya kirimnya ke bini ulun atau latih guru bagi sah bini 2 taruh sejarah. Marangot pulang mau habini beli ke rumah kan kayak itu mah dah nasib nah wae iya dah kayak itu bang dah. Nah orang yang pertama kali mempercayai kejadian Isra Mi'raj yakni Sayyiduna Abu Bakar Siddiq qad faza siddiqun bitasdiqin lahu. Abu Bakar Siddiq langsung membujurkan kisah Isra Mi'raj, makanya diberi gelar Abu Bakar As-Siddiq, orang yang paling membenarkan. Alhasil bahwa kejadian Isra Mi'raj itu kejadian yang sangat-sangat luar biasa yang menjadi mukjizat bagi Nabi Muhammad SAW. Alhamdulillah kita percaya, mudah-mudahan berkat kisah ini Allah Ta'ala melimpahkan rahmatnya lawan kita barataan, menghapuskan dosa-dosa kita, menyelamatkan kita barataan dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan haul malam hari ini menjadi penyebab kita dapat syafaat daripada sahibul haul, dan yang dihauli dari pihak keluarga mudah-mudahan diluaskan Allah kuburnya, dilapangkan dalam kuburnya, mendapatkan rahmat, masuk surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Bagi pian yang ingin memiliki koleksi foto ulun, ada beberapa macam foto itu resmi terbitan dari majelis kami, bukan abal-abal. Yang menerbitkan adalah Majelis Ta'lim Sabilul Anwar. Foto yang resmi beredar milik majelis, duitnya digunakan untuk majelis. Itu ada tuh di bawah pohon di belakang pian. Silahkan berhubungan dengan bubuhan khudama, bubuhan khodam di situ. Tinggal pian pilih foto yang mana. Dan foto yang ada ini kami larang untuk memperbanyaknya tanpa seizin dari pihak Majelis Sabilul Anwar. Ini foto ini kami spesial mencetaknya kayak itu, dan ibarat ada yang ambil itu ulun gak ada tahu urusan. Itu yang jelas yang resmi ada di situ. Duitnya murni untuk operasional majelis. Jadi kalau pian membeli berarti sambil beramal, ngarannya membeli sambil beramal. Demikian yang dapat sampaikan, minta ridho minta halal. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Mukarram Guru Muhammad Yanar atas ceramahnya. Mudah-mudahan kita yang mendengarkan mendapatkan bismillah dari Allah dan bisa mengamalkan apa yang beliau sampaikan.
Baik, acara yang berikut doa tanpa mengurangi rasa hormat guru, kami mintakan kembali untuk guru membacakan doa. Waktu dapat kami usah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Maulana ya Mujib ya Hadiran la yaghaib, tawassalna ilaika bil habib taqdi hajatina wal muslimina qarib. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum Minnal wa minkum taqabbalan karim. Demikianlah rangkaian acara pada malam hari ini. Kami mewakili tuan rumah mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada para jemaah sekalian, wabil khusus terima kasih untuk Al-Mukarram Guru Muhammad Yanur yang mana bersedia sudah memenuhi permintaan Ahlul Bait atau tuan rumah sekaligus. Baik, acara yang berikutnya penutup. Marilah kita menutup acara dengan membacakan hamdalah. Alhamdulillahirabbil. Ulun atas nama pembawa acara mengucapkan maaf yang sebesar-besarnya apabila ada dalam kata-kata ulun yang salah. Ulun minta maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jemaah nang ulun muliakan berataan, ambil khusus kepada para baik, habaib dan guru kita. Ulun beundangan dan besaruan, insyaallah kita malam Ahad akan datang ini di majelis Raudhatul Anwar akan mengadakan peringatan Isra dan Mi'raj, sekaligus kita mahaul guru kita, guru sekumpul bertempat di majelis Raudhatul Anwar. Ini sebelum pian simbangan kena ada ambulan, nah itu situ majelisnya kan insyaallah. Acara peringatan Isra Mi'raj sekaligus haul, dan mudah-mudahan kalau kada halangan insyaallah tausiah akan disampaikan oleh guru kita Kiai Haji Fakhruddin Nur dari Kuala Tungkal Jambi. Mudahan acara berjalan lancar. Mudahan kawah hadir berataan diberikan kesehatan, keafiatan, panjang umur, amin ya rabbal alamin. Sekian, terima kasih.